San Marcos Kapitulo 6. Pimmanaw ni Jesus iti dayta lugar ket nagsubli iti ili na. Simurot ken kuana dagiti adalan na. Iti aldaw a panaginana napan nangisuro iti sinagoga. Adu dagiti tattao sadyay nasdaaw da amin a nakangngeg ken kuana. Sinaludsod da. Sa dino tinangalaan daytoy a tao kadagitoy. Kasano ti panakagunod na iti kasta kinasirib? Kasano ang makaaramid iti milagro? Saan aya nga iso ti karpintero nga anak ni Maria, ken kabsat da Santiago, Jose, Judas ken Simon? Saan aya nga agnanaed ditoy dagiti kakabsat na ababae? Dagitoy ti kinunkuna dagiti nagdengeg ken kuana gapu iti siddaaw da. Iti kasta inumsida ni Jesus. Ket insungbat ni Jesus kadakwada, mapadayawan ti profeta iti sadino man a lugar. Malaksid iti ilina, kadagiti kabagyan, ken familiana. Awan apulos tinaaramid na a milagro sadyay. Malaksid ti panang paimbag na iti sumagmamano a masakit, babaen iti panangipatay na iti ima na kadakwada. Mas daaw unay gapu taawan pamati dagiti tattao. Napan ni Jesus anang isursuro kadagiti aglikmot a barbaryo. Inayaban na dagiti sangapulo ket duang adalan na, ket imbaon na ida asagdudwa. Inikkan na ida ti panakabalin amang paksat kadagiti dakes nga espiritu. Binilin na ida. Di kay mangitugtugot iti uray aniya. Tinapay man, wenno bayon, wenno kwarta kadagiti bolsayo. Sarukod laeng ti itugot yo. Agsapatos kayo, ket umanayon ti maysa akagayo. Inayon na pay, iti sadino man a lugar nga adda mangawat kada kayo. Agyan kayo iti dayta abalay. Agingga iti ipapanaw yo iti dayta nga ili. Nudumtang kayo iti lugar nga awan umawat ken dumngeg kada kayo, pumanaw kayo. Ket pampagen yo ti tapok kadagiti saksa kayo, akas ballaag kadakwada. napan nga rod dagiti adalan na, ket inkaskasabada kadagiti tattaw a masapul nga agbabawi da kadagiti basbasol da. Pinaksyat da ti adu a demonyo. Sinapsapuan da iti lana dagiti adu a masaksakit, ket naimbagan da amin. Naamuan amin daytoy ni Ari Herodes, gaputa nagdinamagen tinagan ni Jesus iti amin a lugar. Kinuna ti sumagmamano at tattao. Nagungar ni Juan ang mamunyag, isit gapuna nga addakin kuana daytoy apan nakabalin nga agaramid iti milagro. Kinunamit dagiti dadduma, Isu ni Elias. adda pay nagkuna. May sa daytoy a profeta. Kas kadagiti profeta idi ununana. Idi mangheg daytoy ni Herodes kinunana. Isuday ta ni Juan a pinaputulak ngem napagungar. Mismo ani Herodes tinang patiliw ken nang paibalod ken ni Juan. Inaramid na daytoy gapo ken Herodias nga inkabalay na, nupay asawa ni Felipe akabsat na. Kinun ko na ngamin idi ni Juan ang mamunyag ken Herodes. Saan arumben nga ikabalay mo ti asawa ni kabsat mo? Isot gapuna ang napalalo tigura ni Herodias ken ni Juan, ket kinayat na ang mapapatay ngimdi na naalukoy ni Herodes nga umannamong iti daytoy agandat. Bigbigen ngamin idi ni Herodes ti kinaimbag ken kinasanto ni Juan. Di na intulok ang madangran. Magusgustuan na adengdenggen ni Juan, nupay mariribok tunggal mangig na. Ngimdimteng ti gundaway ni Herodias. Agkasangay idi ni Herodes ket nagpadaya para kadagiti nangato nga agtuturay iti gobyerno, dagiti opisyales ti militar, ken dagiti nalalatak nga umili ti Galilea. Simrek ti balasang nga anak ni Herodias ket nagsala. Nayayo ni Herodes ken dagiti sangaili na. Isot gapuna a kinuna ti ari iti balasang, Dawaten ti anya manakayat mo, ket ited ko ken ka. insa patanapay. Ited ko ti anya manadawaten, uray pay ti kagudwa ti pagarya. Rimuar ti balasang, ket dinamag na ken inana. Anya ti dawatek? Dawatem ti olo ni Juan na mamunyag. Insungbat ni Herodias. Nagsubli adagos ti balasang itiyan ti ari ket dinawat na. Kayat kung nga ited mo kanyak ditoy kan itamot laeng ti ulo ni Juan a mamunyag a maikabil iti bandehado. Kasta unay tiliday ti ari.
ngem di na mabalin a paayen ti balasang gapo iti inkarina iti imatang dagiti amin asa nga ilina. Iti kasta, binilin na adagos ti may sa agwardya ngayeg na ti ulo ni Juan. Napan ti gwardya ijay pagbaludan ket pinutulan na ni Juan. Inyeg na ti ulo ana ikabil iti bandehado. Inyawat met ti balasang ken ni inana. Idinadamag dagiti adalan ni Juan tinapasamak, napandain nala ti bangkay na ket intanemda. Nagsubli dagiti apostoles iti ayan ni Jesus, ket impadamag da ken kuana dagiti amin nga inaramid ken insuruda. Masubla-sublat nga umay ken pumanaw dagiti adu at tao, iti ayan da ket di da pay masangon ti mangan. Iti kasta, kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, Intayo iti may sa adiso, tapno makainan na tayo. ket nagbangkada anapan iti diso nga awan matagtagi tao. Ngem adu tinakakita iti ipapanaw da ken nakailasin kadakwada. Iti kasta, manipod kadagiti amin nga ili, nagtataray da anapan iti nasao a lugar. Imulunada ngem ni Jesus ken dagiti adalan na adimteng. Apaman adimsaag ni Jesus iti bilog, nakita na dagitoy at tao ket naasyan kadakwada. Takas dala karnero nga awan mangaywan kadakwada. Iti kasta, insuro na ida kadagiti adu abanbanag. Idi mo malemen, napandag iti adalan ken Jesus ket kinunada. Mamaleman, ket awan matagtagi tao ditoy. Pagawidemon dagiti tattao tapno makagatang da iti kanenda kadagiti kapangibang a barbaryo ken ilili. Ikanyo ket di ida iti kanenda. Kinuna ni Jesus, Kayat mo asawan nga ingkam gumatang iti tinapay nga agpateg iti dwagasot a denaryo ket ited mi a kanenda? kinuna dagiti adalan na. Adda mano at tinapay yo. Sinaludsod ni Jesus, In kayo kitaan. napan kinita dagiti adalan ket impakaammoda. Adda 5 at tinapay ken 2 nga ikan. Binilin ni Jesus dagiti adalan na apagtugawenda a magrupo-grupo dagiti tattao itinalangto a karuutan. Iti kasta, nagrupo-grupo a nagtugaw dagiti tattao. Adda sagsasangagasot, adda met sagli-50. Innala ni Jesus dagiti 5 at tinapay ken 2 nga ikan. Timmangad sa dilangit sa nagyaman iti Dios. Pinispisi na dagiti tinapay, ket inted na kadagiti adalan na, tapno ibunong da kadagiti tattao. Biningbingay na met dagiti 2 nga ikan, tapno maibunong kadakwada amin. Nanganda amin ket nabsugda. Napno ti 10 ket 2 a basket tinatda, kadagiti tinapay ken ikan nga inurnong dagiti adalan. Kadagiti nangan, 5,000 dagiti nataingan a lalaki. Bayat ti panangpagawid ni Jesus kadagiti tattao, pinalugan na adagos dagiti adalan na iti bangka. Pinauna na ida amapan ijay Betsaida, iti ballasiw ti danaw. Apaman anapalubosan na dagiti tattao, simmangat iti may sa aturod tapno agkararag. Idi rumabiin, addan ti bangka iti tenga ti danaw, ngem may sa ni Jesus iti sangat. Nakita na marigatan dagiti adalan na nga gagaod, ta subsubain idati angin. Iti agarup nagbaitan iti alas 3 ken alas 6 iti parbangon, nagna ni Jesus iti danum anapan kadakwada. Labsan na kumaida ngem nakita da magmag na iti rabaw ti danum. Alalya! Kinunada ket nagikisda. Nagbuteng da a nakakita ken kuana. Ngem dagos a kinuna ni Jesus, Di kay agbuteng. Siyak ni Jesus. Di kay agdanag. nakilugan ni Jesus kadakwada, ket nagtalnan ti angin. Kasta unay ti siddaaw dagiti adalan na. Dida naawatan ti pudno a kaipapanan, ti panang paadu ni Jesus kadagiti tinapay. Dida matukod a panunuten. Bimmanlasiw ni Jesus ken dagiti adalan na iti danaw, ket simmangladda ijay Genesaret, anang ipunduanda iti bilog. Apaman anakadisagda,
Dagos anailasin dagiti tattao ni Jesus. Iti kasta, nagtataray dagiti tattao anapan kadagiti kabangibang aluglugar, ket impanda kenkwana dagiti masakit asiida iti papag. Iti sa dinuman anapanan ni Jesus, purok man wenno baryo wenno plaza, impan dagiti tattao dagiti masakit da kenkwana. Nagpakpakaasi da kenkwana, nga uray sagiden lakuma dagiti masakit ti gayadan ti kagayna. Ket naimbagan dagiti amin anang sagid iti kagayna.